Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gunait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Wok long muvim ol refugee long Manus Processing Centre i nau stap long namba 6 de. Tete moning yet moa long 300 refugee i bihainim laik bilong ol long lusim Lombrum. Ol authority long hap i tok dispela wok i wok long ron isi isi, tasol ol bai no inap yusim fos long rausim ol refugee. National Research Institute i laikim ol stakeholder bilong Bougainville referendum long wok bung wantaim long lukim dispela wok i go het gut. Dispela toktok i kamap tete long wanpela bung bilong NRI, we ol i tokaut long tupela wok lasim ol i bin mekim go insait long referendum. Dispela tupela wok lasim em long referendum case study na referendum administration. Ol papa graun bilong PDL 5 bilong PNG LNG gas project i laikim gavman long peim royalty moni bilong ol. Chairman Papek Pongia i tok ol papa graun i wetim dispela ol moni long moa long 5-pela krismas long dispela moni we i stap long 35 milion kina. Ol i tokaut nau olsem ol bai pasim ol welhet sapos gavman i no lukluk long hevi bilong ol. Enga Teachers College Principal Michael Homingo i tok Education Department i no gat inap education program long strongim wok bilong ol tisa. Homingo i bin mekim dispela toktok long namba 5 graduation bilong Enga Teachers College long Friday. Em tok gavman i mas mekim ol strongpela program bilong ol tisa long lukim quality na standard. Long wankain taim tu, Minista bilong Higher Education Pila Niningi i tok aninit long 100 day plan ol i bin karemaut nupela selection system long ol grade 12 sumatin long go long college na university. Mr Niningi i tok dispela system bai kamap long December 13. Na long sports news, PNG Kumuls asde i skorim namba wan bikpela skoa bilong ol long World Cup. Ol i soim tru tru strong bilong ol agensim USA na ol i hamarim ol 64-0. Na ol bai go insait long quarterfinals we ol bai bungim England long wik i kam. Kosa bilong Kumuls Michael Marum na kepten bilong tim David Mead i tok em bai bikpela salens tru taim ol i bungim England na wanpela gem we ol i no ken mekim ol kain kain asua na ol bai mas holim strong bal. Em tasol news long Tok Pisin. Gunait. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.